Masih ada so tu olahraga tradisional. Ah, toh? Itu, itu. Rupa ceklen. Ceklen, cenge-cenge. Cenge-cenge. Iyo, toh? Toh? Memang ini permainan tradisional katu ini, ya sekarang so diolahragakan. So ada di sekolah-sekolah lain, terlihat so mulai diterapkan ulang begini. Kan kali dang kita kalau di rumah kong kita bilang main, mari jo kwa torang bermain ceklen. Ah, iya. Nah, deng masih kong anak-anak bilang begini, "Oh, mama rupa tau." Eh, mama dulu pe karja tu babagini. Iya, tu ceklen. No, so torang mama ni paling pulang ruci. Ngana le bongkar kartu le pa kita. Tong dua nya satu rumah, nya satu lingkungan, ngana ada onderzoek deng kita pe permainan ruci. Kan tu olahraga-olahraga tu tradisional. Jangan sampe katu torang bilang, torang lupakan. Sekarang liko kurang banya deng permainan judi. Heran liko. Padahal pemerintah kurang da larang-larang ni judi, so ada ludo online, ngana baku. Iyo. Tong dua bermain di HP, torang le tu hari da lomba. So itu dong bilang, anak-anak kok jangan sampe dorang tabuka kemari tu judi online. Nah, iya. Bilang masih ada, no, masih ada kote, no, masih. Jangankan online, di sei le ada. Iyo, toh, bagitu. Jadi, maksudnya, ya dari torang jo kwa, tong pe kesadaran sendiri, torang mo kembangkan ini olahraga tradisional bagaimana? Termasuk ya, torang jo dari dalam rumah jo. Toh?